Dir hutt se bestëmmt schonn online gesinn, mir haten haut zwee vun de Founders vun 352 um Podcast. Fir déi Leit wou dat nach kee Begrëff sollt sinn, 352 ass wuel de bekanntste Sneaker Store hei zu Lëtzebuerg. Si hunn e Geschäft op der Cloche d'Or an eent hei um Hamilius. Vill Spaass mam Podcast! Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wéi schwätz ech déi iwwer deng Auer? Dass, weess de wat Schlëmms ass? Dat ass richteg peinlech, gell? Ech kann emol net liesen. Wéi, du kanns keng Auer liesen? Apple Watch, keng Ahnung, ech hat ëmmer Apple Watch, ëmmer sou Saachen, weess de, sou. Dat heescht, wann elo mech frees, wéi vill Auer ass, ech pak mäin Handy aus, weess de. Ech weess emol net, Datum ass dat, dach, Datum ass richteg. Wéi sot, do sinn dee Rapper, deen an engem Lidd dat sot. Ja? Dat ass esou, mir kafe keng Auere fir d'Zäit ze wëssen oder esou. Ech weess awer net méi ween. Oh, déck vill Rapper soen dat. Ja. Ah, si soen ëmmer esou, ja, fir wat keefs de? Ëmmer fir dat ze weisen, wéi vill meng Zäit wäert ass. Ja, genau esou Saachen. Nee, ech hunn déi haut éierlech gesot kaf, well ech sot mär, ech wollt esou e klengen Undenken hunn un de Pop-Up. An et war den éischte Step an ech sot mer, bon, fir mech un de Pop-Up z'erënneren, fir dee Step, sot ech mer, kaf ech mer déi Auer. Sou, an du sot ech mer, bon, dann ëmmer fir den iergendee Step kafen ech iergendeppes Symbolesches. Sou, ja. Ech weess guer net, wéi mer sollen ufänken, well am Fong si mer esou, ob mer esou klassesch solle maachen, fir ufänken oder ob mer einfach solle schwätzen. Ja, ech géif einfach schwätzen. Also, villmools Merci mol, dass Der Iech d'Zäit geholl hutt. Oh, hu mer schonn ugefaangen? Ja. Okay. Also, villmools Merci Merci, Iech. dass Der Iech d'Zäit geholl hutt. Gären. Well wat grad esou bei Iech leeft, ass schonn impressive. Also op lëtzebuergeschem Niveau, mengen ech, gëtt et bal keng, wann net iwwerhaapt déi eenzeg Jonker, déi wierklech esou eppes Grousses grad opbauen. A mir hu scho virdru e bësse vill geschwat, et ass vill Aarbecht, déi do rafléisst. An et ass jo net nëmmen de Sneaker Store, mee och aner Saachen. Vläicht schwätze mer herno nach e bëssen iwwer Business méi am Detail. Op alle Fall Merci, dass Iech Zäit geholl huet. Mir verfolgen dat a fannen ganz, ganz cool, dass et esou eppes gëtt zu Lëtzebuerg. Maa dat gär. Ganz gär. Ganz gär. Ja. Ech mengen an all Video seet hien esou, dass, ech mierken ëmmer esou bei Sonndeger esou, wann ech Sonndes zum Beispill mat Kollege sinn oder esou an dann soen si, ah putain, muer schaffe goen. An ech denke mer esou, gäil, weess de esou, ech gi gär schaffen esou. An et ass och net esou déi Fräiheet, déi mer esou hunn, esou wann ech mer, wann ech wierklech esou een Dag hunn, boah, muer guer kee Bock, dann huelen ech mer e bësse fräi, weess de sou. Et ass net, datt ech dann wierklech sou muss, muss, bah, et ginn Deeg, sou Zäiten, Perioden, sou Black Friday oder sou, wann een do krank ass, mir ass dat egal, ob hie 40 Féiwer huet, hie kënnt schaffen, weess de sou. Déi Saachen, du hues dann vill Responsabilitéiten, mee jo, ech mengen, ech kann fir eis schwätzen, datt mir Mee ech dat mengen, Dir ganz sidd gäre jo och maachen. elo op engem Punkt, wou dat geet, well wéi der am Ufank waart Dir just zu 3, oder? Do huet jidderee missen do sinn, do hues de missen deng Zäiten am Geschäft sinn, nee? Dat war ganz am Ufank war dat Ganz am wierklech. Ufank just zu 3, duerno hate mer awer relativ schnell Studenten awer an der Ekipp. Dat huet och e bësse gehollef esou, datt Wéi mir e Joer? bësse méi am Backend kéinten do. Wéi Joer hutt Der ugefaang? Wéi vill? Keng Ahnung, dat ass elo säit gefillt 10 Joer, mir maachen dat säit 3 Joer, weess de. Dat ass säit 3 Joer. Ja, dat ass säit Dat ass 3 säit Joer. 3 Wéi Joer. fillt et sech un? Wéi? Wéi 17? Nee, mir soen elo ëmmer, keng Ahnung, ech kennen Datum net, well et ginn ëmmer esou, dat ass dat den Datum, wou et wierklech ugefaangen huet, ass dat den Datum esou, ass, mee am Fong, de richtegen Datum ass, wou déi Grënnung vun der Firma war. Deen Dag, wou mer do mega gefailt hunn, dat war am Fong eisen éischten Dag. Dat heescht, eisen éischten Dag war mat enger Depressioun an da ware mer an engem Café a mir hunn eis ugekuckt, hu mer wierklech esou vill Méi gi grad fir eng Firma opzemaachen, fir datt et esou failt. Wéi, wat war de Fail? Ja, éischten Dag sou. Am Fong virdrun fänkt, ech fänke schonn un am Fong, wat mer virdrun, virdrun hu mer jo esou privat Resell gemaach an esou an dat ass mega gutt gaang. Ech hat mäi privaten privaten Account esou, Sneakerflipper huet deemools geheescht. Hien an den eisen aneren Associé, Cousin, si haten en aneren Account, Corrupted Heat. An bei mär, ech hat ugefaangen esou an dat ass mega schnell grouss ginn. Ech war esou am Marketing mega gutt esou. An dat ass ze schnell grouss ginn. An si waren esou e bësse wéi Fournisseuren esou. An iergendwann sot ech mer, jo, ech brauch elo, ech muss dat umellen esou. Well wann s du op eemol do Digicash kriss, Digicash kriss, iergendwann sees du esou, ech wëll awer, weess de esou, ech wëll awer TVA bezuelen, ech wëll dat, wéi, wat muss ech maachen esou. An dann, si waren esou e bësse méi seriö. Si waren déi esou, ah, ma mir sinn amgaang schonn eng Firma ze grënnen. An ech do, boah, Jongen, ech hunn iech en plus déck gären, mir gi déck gutt eens. Jongen, ech, mäi Marketing, dir, Fournisseur, mir maachen eppes zesummen, komm mir starten eppes Grousses. An dann hu mer mega laang esou kleng, mega laang gebraucht fir eng Firma opzemaachen, well mir haten Schwieregkeete mat esou enger Comptable wou mer deemools haten, ech weess net, war mega schwiereg fir einfach opzemaachen. An dann hate mer den Numm geännert, well si wollten net Sneakerflipper halen, hu mer op Thrift Do geännert. Jo, wéi sidd der op den Numm komm? Also dat ass déi geil, mee. Jo, ma ech hat deemools, mir hunn mega laang iwwerluecht sou an ech war esou, Boah, ech hunn e Jongen. Mir huelen eppes, wat mat Lëtzebuerg ze dinn huet, awer wat net direkt opfält, dass et Lëtzebuerg ass. Awer et soll jiddereen d'selwecht ausschwätzen. Dat heescht, mir fänken Englesch un, fir dass jiddereen op Englesch ufänkt. An da maache mer einfach 5, 2 dobäi, well dann fält et net mega op an et gesäit gutt aus an kléngt gutt, Three-fifty-two. Elo mëttlerweil ass et awer déck oft Three-five-two oder. Ech hunn eng Kéier an engem Podcast falsch Three-five-two, ech menge mam Louis, ech, well et war mir opgefall, ech sot Three-five-two an hie war esou, 352 an ech sou, fuck jo. Ja, schon alles héieren sou. Nee, mee et ass awer e gudden Numm, mat deem s de dech och am Ausland kéints awer branden, ass elo net 352 oder sou. Wéini gitt der an d'Ausland? Dëst Joer. Ja? Ja, dëst Joer. Also mir halen op mat physesch Stores. Haalt der op? Mir hunn zwee Stéck, geet duer. Ah, ok. Ech hätt déi hal da. Am Land brauchs de, weess de, wou wëlls de nach maachen? Sinn nach 10 Kilometer. Mir hunn do, do een, 3 Kilometer weider hu mer nach een. Ech hätt geduecht, dir maacht se zou. Nee, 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 dat net. An elo ass d'Zil dës Joers E-Commerce. An do si mer och grad mega gaang ze investéieren a Coachings. An jo. Dat ass eppes, dat muss ee léieren, dat kann een net esou learning by doing. Am Fong bis elo hu mer alles selwer gemaach, esou Website, alles selwer gemaach, alles selwer, mee ab engem gewësse Punkt esou, et gi Leit déi professionell sinn, firwat solls de et net outsourcen esou? Dat heescht huel der einfach een, well fréier hate mer Zäit, elo ass dat wat ech mer wënschen ass Zäit esou, mir hu keng Zäit, ech vu moies bis owes, mäin Dag ass mega programméiert, ech hunn keng Ahnung wéi vill Kalenneren, ech hunn To-Do-Lëschten wou einfach iwwerfëllt sinn An dat heescht, ech mir hunn net déi Zäit méi fir alles selwer ze léieren esou. An jo, dowéinst hu mer elo, bezuele mer Leit dofir. Esou Coachings an dann de Learn Process geet da vill méi séier natierlech. Dat heescht, Dir gitt gecoacht, Dir loosst net een aneren et maachen? Mär gi gecoacht. Mär gi gecoacht plus si maachen esou e bëssen. Dat heescht, Dir wëllt awer wëssen nach ëmmer esou wéi et fonctionnéiert? Jo, dat ass esou 3, dat ass e Coaching esou 3 Méint an dono ass et. Dono weess de wéi et geet an dann rullt dat sou. Well du kéints jo och soen, ma du et, ech vertrauen der, mee da weess, bass du net méi sou. Dat ass e Skill. An wann s de e Skill hues, ass ëmmer gutt dat ze wëssen, well zum Beispill E-Com ass d'Zukunft. Wat ass eppes wat der bis elo geléiert hutt an ärem Coaching oder hutt der nach net ugefaangen? Dach, mir hunn ugefaangen an et ass einfach déi Website-Optiméierung, wéi vill kleng Detailer op enger Website. Wou eppes steet. Jo, och wat s de alles kanns abauen, fir et dem Client méi einfach ze maachen, d'Entscheedung ze huelen, ech kafen online. Okay. Weess de sou. Kanns herno gëllefro.com eng Kéier kucken an eis Feedback ginn, ob se iwwerkack ass oder ob ça va. Ech kann dat ganz gär maachen an och ganz éierlech sinn. Ech hunn dat scho gemaach bei e puer Leit, sou, ech sot, jo, dat ass Schäiss, well dat fannen ech net, dat fannen ech net. Ech hunn dat och gären, wann een dat heiansdo bei eis mécht, sou, well du verfäls iergendwann sou an deng, okay, du gesäis dat all Dag an Fënns net den Ënnerscheed sou. Well weess ech hunn déi einfach sou gebastelt, de Philippe huet se e bëssen nach sou improved an dann hu mer. Bon, mir verkafe jo och näischt. Ja, et ass ganz egal bei eis, mee einfach just aus Virwëlz. Mee hutt Dir ugefaang mat Schung resellen, well der Sue wollt maachen oder well der u Schung interesséiert waart? U sech elo a mengem Fall war et éischter wierklech random. Et war ech am, wéi gesot, hien hat dat alleng gemaach mat engem Instagram, ech a mäi Cousin haten dat dann mat engem separaten Instagram gemaach. Mir hunn einfach u sech, natierlech war Geld e Faktor, kloer. Et war einfach, hien huet mer eng Kéier moies ugeruff, hei lauschter, lued der déi App erof, maach do mat, do wäert e Schung erauskommen, probéier ze gewannen, da kënne mer méi deier weiderverkafen, weess de. Ech so, ok, d'App erofgelueden, bon, ech krut näischt, hee krut et. An da sot hie mer och, fir wéi vill hien et weiderverkaf huet. An da war ech do, ok, waart, et kéint awer eppes méi Grousses draus maachen. Dat heescht, u sech war Coronazäit an dat heescht och aus Langweil esou, war esou en interessante Game an jo, war vläit och e Faktor, Geld natierlech, jo. Bei mir war et esou, datt ech einfach, déi Zäit war Winter mega grouss ginn an iwwerall war Esou Lockdown an Lëtzebuerg war e bësse méi en retard an ech war esou, wow, waart, mir hunn hei nach ëmmer, mir kënnen am Fong verkafen, déi aner net. An Vinted ass mega grouss ginn. Ech sou, ma weess de wat, ech kafen hei an ech verkafen am Ausland esou. An dann hunn ech op Vinted mega vill verkaf an dann ass mäin Account gespaart ginn, well op eemol, ah, commercial hei an do, zou, nächsten Account, zou. An da war ech sou, wow, do hat ech guer kee Bock méi. An sot meng Frëndin, mee du bass sou gutt do dran an verkafen, weess de, sou. Maach einfach iergendeppes aneresch, sou huel en anere Wee sou mat Instagram, weess de. An deemools wousst ech net, dass et schonn esou vill Reseller ginn. An ech hat einfach ugefaangen esou, ech hunn net wierklech vill auskannt mat Schung, ech hunn einfach Yeezyen an esou, weess de. Hunn ech dat ugefaangen, meng privat ze verkafen an op eemol hunn ech ugefaangen selwer unzekafen, verkafen an dann op eemol esou, wow, mech, do kann ee Geld maachen esou. An jo, duerno huet dat ugefaangen, wierklech Geld, dowéinst hunn ech ugefaangen an duerno iergendwann war et Passioun An dann hunn ech sou eng Zäitchen hunn ech souguer déck iwwerdriwwen. Ech hu mer einfach all Schung wou mer kruten, hunn ech mer eng Kéier geholl sou an du war ech sou wow, dass jo. Mee natierlech et ginn vill Weeër, ech kann alles verkafen weess de, mee Schung ass awer eppes wou ech mech identifizéiere kann sou an ganz gären hunn, dat heescht dobäi. A wat war äre Fail wou s de soos, ären éischten Dag Fail? Ma et war dann, vue que dass mer Numm geännert hunn an alles a mir waren mega gehypt, mega vill investéiert, Suen, Ech hu mäi Privatgeld, well ech hunn deemools als Educateur geschafft. Wouran investéiert? A Schung, Stock an esou. Jo, jo, mir waren mega esou, ok, mir maachen elo de Launch, mir wäerte Lëtzebuerg auserneen huelen. Mir launchen, mir filmen eis. Weess de, mir geduecht, dat do gëtt den, den Video. Et ass den Video ginn, well ech war dann esou, Firwat keeft keen eppes? An mir waren dann do esou, komplette Fail, weess de, esou, wat geschitt hei grad esou? An et war am Fong, Jee, mir hunn selwer Websäit gemaach an hu mer iergendee Feeler gemaach, kee konnt kafen. Weess de sou. An dat war mega Fail a mir hunn dat déck spéit erausfonnt, dass wierklech dat war, well keen op d'Idee komm ass, hätt eis kéinte Bescheed soen. Keen op d'Idee komm ass ze soen, jo Jongen, et geet net sou eppes ze kafen. A mir waren mega, mega down. Ech war esou, Jongen, ech hu grad mega vill Geld dran investéiert. Mir hu grad sou laang Gemaach fir déi Firma opzemaachen. Dann si mer, duerno si mer an engem Café gaang a mir souzen do a mir hunn iwwer Gott a Welt sou geschwat, sou firwat, sou firwat. Dat heescht, Dir hutt gemengt, datt einfach keen géif kafen? Dir wosst net, datt et net méiglech ass? Ja, Dir mir gemengt, keen waren sou, interesséiert sech? duerno hu mer, huet iergendeen eis geschriwwen, lauschter, ech wollt grad kafen, dat an dat geet net. An da war de Patrick, wéi, wéi, an ass kucke gaangen, et war effektiv dat sou. An jo, mee et war wierklech sou. Ech war wierklech down, ech war wierklech schlecht gelaunt. Ja, wierklech sou en donkelen Dag. Ja, ja, et war een Dag, wou ech net gären sou, well ech hunn wierklech sou, mir souzen do, et war iergendeen bäikomm bei eis um Dësch, huet gefrot, wéi leeft et sou, mir, ja. Alles easy. Hutt der de Video nach? Ja, ja, mam Junen vir kuerzem hate mer sou een, wou mer de Site do opgemaach hunn, hu mer sou e klengen Snippet gemaach, wéi mer ugefaangen hunn. An du gesäis ganz am Ufank, wéi ech do esou am Video sinn. Dat war den éischte Clip sou, wou mer, wou ech dann souz an dann ech do näischt verstan hunn sou. Ja, war esou huet et, dat war eisen alleréischte Fail. Oh Mann, wéi vill Fails nach geschitt sinn an esou. Mee ech soen ëmmer, du bass net Entrepreneur, wann s de net domadder liewe kanns, well déi Saache geschéien an dann ass et entweder du häls op an du bass keen Entrepreneur oder du kucks, wat ass falsch an du mëss eppes an du handels, dat ass Entrepreneur sinn. An jo, dunn hu mer einfach gehandelt an dat huet ugefaangen duerno e bëssen ze rullen. Du hu mer eis lues a lues developpéiert. Duerno op eemol ware mer op, wou mer 3, 4, 3 Venten den Dag gemaach hunn, ware mer esou, hu mer eis gefillt wéi déi gréisst Kings. Esou wann ech drun denken, esou haut géif dat mol net duergoen fir een ze bezuelen, weess de esou. An jo, esou huet dat sech lues a lues developpéiert an dann hunn ech him eng Kéier, et war en plus mat him, wou ech him sot, Lauschter Christophe, ech verspriechen der, ech kréien et hin, datt mir an d'Cloche d'Or, well d'Cloche d'Or war deemools huet esou opgaang an den Hype war do an ech sot him, ech verspriechen der, mir maachen hei e Store. An hie sou, wat schwätz de, weess de esou. An duerno hunn ech einfach eng Kéier owes e bësse Research gemaach um Handy, dann hinnen op Instagram geschriwwen, do geschriwwen, dee kontaktéiert, dat, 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 dat. An ech sinn dann op eemol a Kontakt komm, ouni hinnen Bescheed ze soen. Sou. An si waren esou, wat mëss du? Ech sou, Jongen, ech hunn gesot, ech zéien duerch. Sou. An op eemol hate mer e Rendez-vous do an ech nach, ech sinn e Sneaker-Reseller an ech kommen do déck sou mam Kostüm. Sou, ech weess och net firwat esou, mee ech sot mer, vläit kënnt dat méi seriö eriwwer. Ech hat en Mee mir Aktekoffer. soten eis, ja, du has en Aktekoffer. Ech hat en Aktekoffer, da war näischt dran. Geil. Mee kënnt esou professionell eriwwer. Sou. An si dann, du ware mer do am Meeting an ech hunn dann, Ech hunn awer gutt verkaf, sou. Ech hunn dat wierklech gutt gemaach. An do hu mer hinnen e Pop-up gefrot, sou. A mir hate sou am Kapp, sou, wat dat kéint kaschten. Wou ech gesot hunn, fir Pop-up, ech sou, wat leeft? Sou mega deier. Sou, dat ass net wéi Ville de Luxembourg, do ass net deier. Wat ass schonn 950 Euro den Saz. Weess de, sou. An du bass dann do, sou, du méchs 3 Sales den Dag, sou. An op eemol komme si da sou, jo, Pop-up, 6.000 Euro de Mount. Ech sot zu Pop-up, weess de sou. Jo, jo, Pop-up, den richtege Store ass vill, vill méi deier. An ech do, ok, sou. A mir sou, bon, mir huelen. de Risiko an, weess de sou. An dunn hu mer dat gemaat, war Q4, dat heescht, dat ass déi Saison, wou am meeschte lass ass an dat ass explodéiert. Et war wierklech sou, wow, Jonge, mir wossten net, wat maachen, weess de, op eemol has de do Geld, wou s de net wosst, wat maachen. Mir si guer net eens ginn, du gees vun null op 100 sou an du hues dann, mir si guer net eens ginn sou. Ass dat, mir haten eng, weess de, sou am Action, sou déi Kees, déi Boxen do, dat war eis Kees, weess de, sou op engem Karton, dat war eis Kees, sou jiddereen sou a gi Glacë sichen, sou, dat ass einfach sou jonk Spuntien, déi wou näischt, sou, mir geduecht, mir wären déi gréisst Businessmänner, wann ech elo drun denken, sou, mir wousste guer näischt, weess de, sou, an du hues op eemol unreal Geld gemaach, sou wou s de net eens gi bass domadder an du hues ni iwwerluet, ok mir mussen do Geld op d'Säit maachen, well dat kënnt, dat kënnt, TVA, Impôt, dat sou an do si mer och eng Kéier bal op Schnëss gefall dowéinst sou. Mä jo, well déck oft failen Businessen net well se net genuch maachen, mee well se halt net déi Saachen kënnen eens gi sou, well TVA kënnt op eemol an sou an mir waren op deem Punkt en plus do sou, Ech weess nach, eise Comptabel an eise Banker, si hunn e bëssen de Geck mat eis gemaach, well ech sinn dohinner gaang, Comptabel, an ech soen, jo, mir wëllen e Pop-up opman, 6.000 Euro Loyer de Mount a mir verkafe Schung an esou. Si kucke mech, wat schwätzt du Klenge? Hie sot mir nach dono, iergendwann, elo mëttlerweil seet hien, deemools sot ech mer, wat wëll dee Pisser, weess de, esou, ech so, wat wëll dee Klengen, esou, wëll mer do Turnschlappe verkafen a wëll d'Loyeren bezuele vun Déngen. An si hunn guer net un eis gegleeft, mir sot, boah, weess de, soulaang e bezilt, chill, weess de. An jo, dono och Bank selwer sot och sou, wat, wat wëllen déi Jongen, weess de, sou. Mee mir haten de Virdeel, datt eise Banker ass ee vu menge beschte Kolleegen an hien huet dann sengem Chef gesot, sou, lauschter, wann hie failt, ech tauchen am Slip op am Büro ëmmer. An hien huet, hien huet un eis gegleeft, sou. An dunn huet d'Bank Gesot, ok, du tauchs op, hien huet d'Responsabilitéit geholl an ja, villmools Merci, mir hunn dech net enttäuscht sou an ja. Mee dee Moment wou der sou gesot hutt, ok, komm mer ginn de Risiko an fir 6.000 Euro Loyer ze bezuelen, wéi vill Revenu hutt der do sou ongeféier gemaach pro Mount, dass ech mer ka virstellen ob et. Virun deem oder ab deem Moment? Nee, virdrun. Dee Moment wou der sot, ok, komm mer ginn de Risiko an, virdrun. Also wéi der ënnerschriwwen hutt. Wéi gesot, zwee, dräi Sales den Dag. Dat heescht sou. War der do réischt bei 3 den Dag sou? Mir haten 3 Sales den Dag gemaach a mir hunn eis gefillt wéi déi gréisste Kings a mir hunn dann esou eppes ënnerschriwwen esou, keng Ahnung, wat mëss, wat hues du déi Zäit sou gemaach? Déi Zäit war en anere Marché, dat heescht du hues awer deng 50 Euro konnte verdéngen op engem Schung, dat heescht du hues 150 Euro den Dag gemaach, wann et gutt gaangen ass, weess de sou. Dat heescht, mä de Calcul geet net op, weess de sou. Et war wierklech no deem Rendez-vous, et war einfach. Mir ginn elo dee Risiko an. Mee wou koum dee Succès dann hier, wou der d'Geschäft opgemaach hutt? Dat ass einfach e physescht Geschäft ze hunn, dat et, oder? Et gi jo aner physesch Geschäfter, weess de sou. Jo, wat maacht Dir anescht wéi esou déi aner? Eise Marketing. An deen, datt mer net Geld erausgeholl hunn aus dem Business. Mir hu wierklech sou ëmmer reinvestéiert. Ech weess net, wéi laang mer déi éischte Salaire hu mer, keng Ahnung, mir hate schonn de Business ee Joer eppes, mir hunn éischte Salaire eréischt vill méi spéit ugefaangen esou. Well ech soen ëmmer, ech hat eng Kéier en Zitat, ech weess net wien dat gesot huet, sou, Wann s de wëlls Amplaz Päiperlek, hannert de Päiperleken ze lafen, fir se ze fänken, bau e Gaart, e schéine Gaart op, da komme se vun alleng. An dat war eis Ideologie esou. Mir hunn einfach gesot, ok, iergendwann kënnt alles vun alleng esou. Komm mir fokusséieren eis dat. Ech sot sou, ok, mir mussen eis, firwat war ech sou schnell grouss ginn deemools, well ech hunn mech ëm Community gekëmmert, ech hunn mäi Marketing probéiert wierklech vill Räichwäit ze kréien an ech mengen dat war deen Deel esou. An Ganz am Ufank och Shoutout un den Almin. Ech mengen dee Video. Shoutout un den Almin, jo. Ja, hien hat ee Video gemaach fir den Opening an deen ass viral gaang. Okay. An dann op eemol bam. Ja. An dann ass einfach deen huet geschwat, deen huet geschwat. En plus war mega Hype op Sneakers dee Moment. Dat heescht an der Cloche d'Or Hype, Sneaker Hype, eise Marketing war gutt, mir haten gutt Ënnerstëtzung dann, well mer virdrun den Almin do kennegeléiert hunn. Mir si mega gutt eens gi mat him an jo, ech mengen dat war e grousse Punkt. Koum dat natierlech fir dech, sou dee Marketing, kënnt dat esou natierlech fir dech oder hues du dat geléiert? Also ech sinn Educateur, keng Ahnung. Net geléiert, mee säit Dag een ass hien e mega soziale Mënsch, also ass, ka schwätzen einfach vu sech aus an esou, jo kloer. Ja an ech mengen sou, ech soen ëmmer, ah an der Schoul sot ech ëmmer, ech si guer net kreativ, sou molen, wat weess ech wat, sou et war ëmmer mäin Déng, mee ech si kreativ. An deene Saachen esou. Well wat déi meescht Leit net wëssen, zum Beispill, ech maache lo säit zwee Joer all Reels, wou der gesitt, och wann aner Leit drop sinn, déi komme vu mir. Sou, dat heescht, ech scripten dat ëmmer, sou, ech soen hinnen, jo, maacht esou, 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 dat, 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 dat. An ech hunn, ech hunn selwer, déck oft sinn ech doheem, sou, ech do, mengs de, iergendwann gi mer d'Ideen aus. An da sinn ech dann esou, ech do, nee, ech mengen net, keng Ahnung. Bon, duerno ass oft, och oft Trends, wou ech dann matginn, weess de, sou, an dann entstinn och aner, doduerch, wann ech eppes gesinn, dann hunn ech, ah, mir kéinten et esou maachen an eiser Richtung esou. An dann, ech gesinn eppes iwwer Thüringer an ech hunn direkt en anere Film am Kapp, esou, ah, dat doe kéinte mir maachen mat Thrift Do. A mir sinn halt e bësse méi esou community-based. Mee dat ass jo och e bësse esou déi Vue, wéi s du selwer Content consomméiers. Weess de, wann s du kucks an du hues dauernd am Hannerkapp, okay, wéi kéint ech dat benotzen? Dat ass einfach anescht, wann s de esou. Wat och en Punkt ass, wat ech ëmmer oft soen, ass, ech hunn ee schlechte Punkt vu mär, wou ech positiv notzen. Ech si Konsumopfer, richtege Konsumopfer. Mee ech analyséieren, firwat hunn ech et kaf? Wat, wat huet et bruecht, sou datt ech et kafen? Dann soen ech mer, okay, wéi kéint ech dat uwenden, sou fir datt mir dat benotzen? Sou e Beispill, wou ech ëmmer erëm ginn, sou eng Kéier war ech am Fliger an ech huelen mer dann eppes z'iessen, sou, an seet d'Fra, a fir ze drénken eng Cola? An ech wollt am Fong keng an ech sot esou, jo, weess de, esou, mer einfach eng Cola matverkaf, ech wollt keng, weess de, esou. An dann ass et esou, okay, du léiers esou. An ab engem Punkt esou kucks de all Saachen e bëssen anescht, esou wann s de e bëssen an deem Entrepreneuriat bass. So Philippe, hues schonn eng Vakanz gebucht fir dëse Summer? Ma nee, nach net. Ech hat jo d'lescht Joer do eng schlecht Erfarung gemaach. Ech war jo kuerz viru menger Vakanz krank ginn, hunn ech alles missen annuléieren an ech sinn einfach op menge Käschte sëtze bliwwen. Ja, mee du weess jo, dass et dofir Assurancë gëtt. Vu wat schwätz du? Ma weess du dat dann net? Bei denger Visa Premier vun der Spuerkeess hues de déi Assurance mat dran. Ja, mee fir esou eng Kaart ze kréien, bezuelen ech mer bestëmmt d'Aen aus dem Kapp. Ma nee, guer net! Déi kriss de gratis bei dengem Access Package mat dran. Du muss dech nëmmen informéieren um Site fir déi genau Konditiounen. Oh, hätt ech dat gewosst, da kann ech jo elo direkt heem meng Vakanz buche goen. So Philippe, du weess jo, dass ech mer d'lescht Joer en Appartement kaf hunn. Jo, ech wollt dech effektiv nach froen, wéi s de dat mat der Assurance do gemaach hues. Dat ass effektiv eng ganz gutt Fro, well ech hu verschidden Assurancë matenee verglach an à mon avis huet AXA déi perfekt Solutioun. Bei hinnen um Site kanns de nämlech direkt däin Tarif simuléieren. Ah, dat kléngt jo perfekt. A wéi gesäit dat da konkret aus? Ma du gees einfach op devis.axa.lu, do gëss de deng Informatiounen an an dann an e puer Klicks kriss de direkt eben deng Simulatioun vun dengem Tarif. An dat Ganzt ass mega einfach, geet mega schnell, alles ass inclus. Dowéinst géif ech der recommandéieren einfach et selwer auszeprobéieren andeems de op de Link hei ënnen an der Beschreiwung klicks. Dat heescht, ass et bei iech méi deier wéi wann s de, keng Ahnung, oder dir, wat, wat mécht iech extra ausser elo äre Marketing? Hutt dir aner Schung wéi déi aner Sneakergeschäfter oder net? Also mir si jo Resale Store, dat heescht wat s de net bei anerer fënns, fënns bei eis. Sou, well et ass jo e Marché sou mat Offre Demande, sou soe mer mol dat heiten, du wëlls dat, du wëlls dat, hie wëll dat an ech hunn dat. Sou, an et gëtt nëmmen een. Ween gëtt am meeschte Geld? Dat, sou funktionéiert dat sou. An wann deen fort ass, dann geet de Präis nach méi an d'Lut, well keng méi um Marché sinn an esou. An dann ass ëmmer iergendeen, deen iergendeppes huet. An dat ass einfach déi Saach. Esou funktionéiert dat. Mir verkafe limitéiert Saachen. Jo, sou wéi Immobilien, Autoen, mëttlerweil och. An déi aner zu Lëtzebuerg, maachen déi dat och, sou Är Konkurrenz? Resell, ja. Mir sinn net déi eenzeg Reseller am Land. A sinn, sidd Dir, schafft Dir zesummen oder sinn si esou éischter Konkurrenten? Ah. Ma elo direkt zesummeschaffe géif ech éischter net soen. Okay. Ah jein, heiansdo, wann wierklech urgent iergendeen eppes brauch, weess de, a mir dat hunn, hei, weess de, mensch, Jess, sou, sou Saache, jo. A mir kennen eis all, weess de, sou, mir kennen eis alleguer, sou. Mir waren och alleguer virdrun, hu mir zesumme gecampt virun Stores an sou. An. Dat heescht, mir kennen eis sou an. An lo, wann Dir esou Geschäft hutt, kritt Dir dann déi Schung méi einfach wéi einfach eng Privatpersoun? Also, mir hunn eis, mir hunn e puer Fournisseuren, wou mer méi einfach un Saache kommen. Mee et ass elo net, datt mir, d'Leit mengen déi oft sou, oh mir bezuelen den normale Präis. Nee, mir bezuelen och e Marchéspräis. Sou, mir probéieren dann ëmmer esou, mir ginn op éischter op Volumen. Dat heescht, mir maachen dann e bësse méi kleng Marge, mee mir probéieren vill Sales ze maachen. An vue que dass mir och elo europawäit e bësse bekannt sinn, hu mir, kommen och esou Leit, wou halt Schung en vol, Bulk Sellers nenne mir dat, esou Fournisseuren, déi kennen eis, déi gesinn, okay, déi doen verkafe vill, well mir vill sichen, da schreiwe si eis, oh ja lauschter, ech sinn deen an deen, ech hunn dat an dat, mir kënnen zesummeschaffen. A sou kënns de op eemol a Kreeser. Jo, mat de Joren hu mer e mega groussen eben Kontakter iwwerall opgebaut an esou. Network, jo. Ok, interessant. Wat ech och cool fannen ass, ech kennen elo just iech zwee, mee dir schéngt esou iwwer anescht vun der Personality, esou du bass esou méi roueg a méi esou wahrscheinlech esou am Hannergrond, du bass ebe méi esou am Virdergrond, esou e bësse méi bubbly. Hat der jee esou Konflikter oder huet sech dat ëmmer ergänzt, esou dir 3, wou der zesummen ugefaang hutt? Bon, komm, mir soe mol esou, et huet direkt mol ugefaang, wéi mir eis kennegeléiert hunn. Mir konnten eis net gesinn. Nee? Nee. Guer net, guer net, guer net. Wou mer eis kennegeléiert Wéi ech scho sot, dass mer fréier zesummen alleguer als Reseller virun de Stores gecampt hunn, um 4, 5 Auer moies. An do hate mer eis déi éischt Kéier gesinn. An jo, ech hat en dommt Bild vun him, kann ee soen. Hien hat en dommt Bild vu mir, well ech ëmmer esou e bësse méi esou drakomm. Ech froe mech, firwat du, ech froe mech nach haut, firwat du en dommt Bild vu mär hues. Ech sinn awer deen, ech laachen do an hie muss virstellen, kuck, hie gesäit ëmmer esou mega streng aus an ech stelle vir um 4 Auer moies. Sou, hie kuckt duerch, wat wëll deen? Sou, an wann s hien net kenns, sou, hien ass esou een Häerz, gell, mee hie gesäit net esou aus, weess de, sou. An dat war mäin éischten Androck, ech, wat wëll deen do, weess de, sou. An. Bei mär war et, well s de sou ze vill oppe waars mat jiddwerengem. Ah, 4 Auer moies, wëll den Rou an ech sinn dann, hey, sou, ech hunn dann Red Bulle bruecht jidderengem, well ech war e mega soziale Mënsch, sou. Fir mech war dat sou schonn deemools normal. Nee, mee natierlech, ech soll lo net Konflikter tëschent eis 3, guer net, mee heiansdo hues de natierlech, komme sou Meenungsverschiddenheeten, mee bei eis gëtt et eng ganz simpel Reegel, dass zwee sinn dofir, deen een ass dogéint, dann ass et awer jo. Ja, dass zu 3 easy. Ganz simpel. Säit ëmmer zéie mer dat duerch. Mee ech soen hautdesdaags nach ëmmer, ech weess net, wann, ob et esou gutt giff klappen, wann ech an hien nëmme wier oder ech an den aneren nëmme wier oder si nëmme esou. Ech mengen, well mer esou zu 3 sinn, dat ergänzt sech esou. An bis elo wierklech, ech soen ëmmer, an jiddereen seet a mengem Frëndeskreis, putain, all Respekt esou, well mir sinn all Dag mateneen. Et ass net een Dag elo an deeër ganzer Zäit, wou ech net mat him Kontakt hunn. Ech weess in an auswenneg alles vun him, esou, hie weess alles vu mir an dat klappt wierklech mega gutt esou. Jo, ech mengen dat och fir d'Zukunft hoffen ech, datt et esou bleift esou. A mir hunn och schonn, et sot een ëmmer, jo wann een ufänkt dann op eemol Geld ze maachen oder esou, da gesäit ee réischt déi aner Säit esou. Mee mir waren do mat zwee Sales, mir waren do mat Dausende vu Sales esou, mir waren, mir hunn alles scho gesinn esou. Mir hunn schonn wéi Kinneken zesumme gefillt, mir hunn awer och schonn den esou ware mer do, wéi maache mer dat gefillt. An ech ka mech op si verloossen, esou wéi si sech op mech verloosse kënnen. An dat ass dat, wat ech wierklech vill wäertschätzen. Gitt Der mer Recht, wann ech soen, esou dass eppes vun den wichtegste Saachen ass, dass een einfach esou säin Ego doheem léisst, dass een einfach esou net sech vu sengem Ego blende léisst an dass een ëmmer esou un déi grouss Saach denkt? Bah, ech géif soen, u sech heiansdo, vue que dass de och mat Leit zesummeschaffs, Soen ëmmer däin Ego ass vläit heiansdo kënnt eraus, ass jo normal, ass mënschlech, mee ass awer wouer, heiansdo muss de och eng Kéier erofschalten, deem aneren nolauschteren, vläit huet e wierklech Recht an net einfach, kann ee soen, forcéieren, deng Meenung ze vill ze forcéieren, och deem aneren nozelauschteren. Wat ech awer och gutt fanne bei eis ass zum Beispill, hie sot virdrun, eis gëlle Reegel ass, wann zwee Jo soen, den aneren Nee seet, Et ass ëmmer déi zwee Mehrheit sou. A wat ech awer och schonn, mir haten eng Kéier d'Situatioun, wou si zwee sote jo an ech sot nee. Mee ech war wierklech esou krass nee, datt si dann esouguer soten, ok, weess de, muss net sinn, da maache mer et net, weess de sou. Well et gëtt, den anere gëtt ëmmer respektéiert sou. An jo, dat heescht. Mee et klappt éierlech gesot, et ass net esou oft, dass mir Meenungsverschiddenheeten hunn. Dat heescht, koumen déi Saachen all natierlech? Dir hutt iech ni dohi gesat, ok, mir maachen et esou, du kriss déi Roll, du kriss déi Roll, du kriss déi Roll. Dat ass alles natierlech esou entstan? Hien huet mech gewielt esou fir Content. Hien huet mech einfach virun d'Kamera gesat. Hie sot, Am Fong, du bass e gudde Schnëtzer, maach dat. Ech gouf einfach net gefrot esou, da maach einfach. An ech hunn da gesot, ok, weess de esou. An dann hu mer gemierkt, oh, et klappt jo, weess de esou. An jo, mee Et ass wierklech e bësse sou natierlech komm. Jiddereen huet sou e bësse seng Aufgab, mee jiddereen ass nach am anere Beräich mat dran. Soe mer mol esou, wou hien ugefaangen huet, hie wär ni am Liewen wär hie gutt gewiescht am Content Creation, weess de sou. Mee elo mëttlerweil ass e mega gutt, weess de, en ass all Dag mat mär esou. Ech sinn nach ëmmer dee Bullshit fir Backend, Pabeierkrams. Gëff mer dat net esou, well géing ech dat alleng musse maachen, pff, mir wären scho laang ewech, weess de esou. Ja, ech sinn ee Mënsch, mir kréien, mir verdéngen 200 Mille an engem Mount, ech ginn 300 Mille aus, weess de esou, ech sinn dee Mënsch esou. Dowéinst hunn si mer Kreditkaart ewechgeholl, weess de esou. Dat ass esou geil. Ja, ja, dat ass esou. An. Wat ass eppes, wat hie kaf huet, wou, wou der esou war, esou. Jo, wat huet esou effektiv den Trigger gemaach? Ech mengen, et ass einfach de Cumul einfach vun Saachen. Geet vun bis, keng Ahnung ass. Mir sinn, maachen och ëmmer de Geck mat mir. Et gëtt sou een Saz, also Wuert, wou ech ëmmer soen, wa mir sëtzen dann do esou an solle mer dat kafen oder net, dann soen ech ëmmer, Kaf! Oder huel! Huel! Jo, mee ech, vläicht ass dat gutt, well mir handelen an dann kuck dass de eens gëss sou weess de. Dat heescht, et ass net deen ze vill iwwerleeën, et ass mir maachen an dann ok mir hunn et gemaach, elo musse mer assuméieren. An dat huet sech esou entwéckelt, dass mir elo eens gi mat alle Situatiounen esou. An bei eis ass wat zimlech vill ech ausginn hunn ass einfach ëm Marketing. Ech mengen jidderee kennt déi Videoen wou ech d'Melissa hei d'Geld gi op d'Strooss. Déi Saachen, dann eis Giveaways, sou do 5.000, do 5.000, all Sponsoringen, dat krut ech och verbueden, ech däerf näischt méi sponsoren. Dat heescht, wann der eis Mailen maacht fir Sponsoring, dass wéinst hinnen, dass mir net méi sponsoren, well ech hunn alles gesponsert, sou, ja. Dat heescht, mir hätte misste froen. Ja, oh Mann! Erwëscht mech, weess de, et war esou schlëmm, dass puer Leit hunn et rausfonnt, ween den Dénges ass. Si sinn dann ëmmer bei mech nëmme komm, sou, ja, ja. Wéi ass Är Relatioun mat Äre Mataarbechter? Sidd Dir esou op engem nämmlechen Niveau, well si si jo awer oft sou an Ärem Alter bëssen, oder wéi ass sou déi Relatioun, och wann Der hinnen eppes musst soen, sou dat ass net gutt oder sou, wéi maacht Der dat? Dat war ee Punkt, wou mer mega Schwieregkeeten haten, sou, well mir waren ze kollegial ufanks a mëttlerweil guer net méi sou, also dach mega kollegial, mee Si wëssen, wann eppes net ass, dann ass et meeschtens ech, wou eppes da soen oder hien, Patrick éischter net. Patrick ass wierklech sou Backend, Backend bei eis. Mee mir kënnen och schonn e bësse streng ginn mat hinnen esou. Mee meeschtens ass et awer ass wierklech, mat eng Aarbecht, keng Ahnung, mir hunn och net eng, mir sinn och esou sozial, datt mir hu keng Krankschäiner. Wann ech dat Leit soen, esou, Mathis schafft elo, kuck wéi laang hie bei eis ass, hie kënnt mat Féiwer schaffen, ech soen him, wann ech giff geheem, hie seet, nee, mir kënnen eis op hie verloossen, eist Team ass esou, egal wat ass, ech ruff elo him un, hie kënnt. Esou, an dass, ech mengen, well mir esou sinn, si respektéieren dat, si schätzen dat esou. An, mee du hues natierlech, mir hunn och natierlech schlecht Erfahrunge gemaach, esou, mir hate, bon, elo kënne mer et soen, well mer schonn esou vill Personal hunn, dat heescht, et gëtt keen direkt kritiséiert, mir hunn och natierlech Leit gehat, wou bei eis geklaut hunn an esou, weess de esou, an. Dat has de och, dat heescht domadder muss de och ufänken eens ze ginn, wéi mëss de wat an esou. Jo, du hues och déi Erfahrung gemaach. Mee ech kann awer elo soen, datt mir wierklech e ganz, ganz gutt Team hunn an ech mega stolz op jiddereen hunn, sinn. Jidderee mécht seng Aarbecht wéi en soll an jo. Jo, wär gäil wann der dat kënnt ëmmer maintainen, wann der weider wuesst. Goufe Sue geklaut oder Schung? Alles. Alles. A sinn och schonn sou Schung geklaut gi vu random Leit? Oh Mann. Schung meng ech. Meng, oh also du, keng Ahnung, vläit, weess de sou. Erwëscht. Dach, mir kruten scho mega vill geklaut, zemools hei an der Stad, hei an der Stad, oh Mann. Mee wéi dann? Also wéi kann dat? Hei Beispill, Vendeuse ass do, si kommen zu zwee ran, een geet dohinner, freet, jo hutt der deen? Hie weess, deen ass net do, hie gesäit, steet net drënner, hatt geet kucken, den aneren huet eppes mat, hatt kënnt zeréck, leider net, ah ok, schued, an da ginn se raus. An op eemol kucke mer esou, waart, do war dach eppes, sou wat feelt, an da ginn ech Kamerae kucken, kucken ech all, wéini war déi lescht Kéier, dass do war, an da kucken ech all, do ass et net méi do, ok, da dertëschent, da kucken ech, fannen ech eraus, an dann, jo. An der Stad ass zimmlech oft. Dat D'Police och net? Jo, mir hunn awer eng Kéier eng cool Aktioun gemaach, wou mer einfach, wou ech net d'Police geruff hunn, mee ech sot mer, weess de wat, ech wäert deen op d'Story man einfach an dann kucken ech, well ech soen ëmmer esou, mir hunn déck oft gemierkt, dass wann ech eppes op d'Story man, iergendee sichen, iergendeppes man, d'Leit schreiwen eis direkt. Dir sidd eng gäil Community. Ja, an ech hunn dann einfach dat op d'Story gemaach. Weess wat geschitt ass? Se ruffe mir un, Ermin, d'Police ass grad hei bei eis. Ech do, wéi, wat? Sot si, jo, d'Police, d'Police ass, iergendeen huet dat bei der Police gesinn esou an duerno huet ee, dat ass esou wäit gaang, déi Jonge waren esou domm, si hunn eng, si hunn Video gemaach wéi si Genre geflext hunn. Geflext hunn, jo, mir hunn bei Shift geklaut sou an dann ass dee Video, dee Video an dann d'Police komm, Jonge mir hunn se, wann der wëllt eng Plainte, ma elo. Mir hunn se net gros, si vu sech aus komm. Jo, si si vu sech aus komm, ech sou, ok cool, weess de sou. Jo, an dann. Ja, ja. Mee. Wieso du? Mee mir goufen awer och eng Kéier gutt gutt gescammt. Ja. Dat fannen ech wierklech richteg schäiss, dass esou eppes geet. An der Cloche d'Or kënnt iergendeen, hei blénkeg Rolex, hei an do, Gangster-Rapper aus UK, keeft an fir 5.000 Euro bei eis. A bezilt mat der Kaart, geet, alles chill. Vendeur rifft un, ah kuck mol wat ech verkaf hunn hei an do. Ech, oh gutt gemaach, weess de sou. A mir nach de Geck gemaach, sou, ah ass Bill Gates do, weess de sou, well en einfach sou Minuttentakt Suen ausginn huet. Ok, chill, weess de sou. Mee mol den Dag drop. Dag drop direkt kréie mer ugeruff vun eisem Payment Provider. Ja, do ass e suspekten. Konto gespaart. Dunn hu se eraus Déngens, well geklaut Kaarten. Mee et war op enger Kaart, ech weess net, hie sot mer, jo, dat ass eng mega krass Technologie. Hien huet op enger Kaart déck vill Kaarten. Dat heescht, et waren Transaktiounen vu Pakistan, vu wat weess ech, UK an esou gläichzäiteg an ënnerhalb vun enger Minutt. A mir hunn d'Kamera, weess de, esou hinne gewisen, weess de, esou den Typchen huet ee Code aginn, weess de, dat war eng Kaart. Eng normal Persoun. Dat heescht, déi Leit goufen all rembourséiert, eis Wuer ass fort. A mir hu kee Geld. Scheisse. Ech hu mer geduecht, what the fuck, weess de sou. An den Typchen ass fort, weess de. An dat Schlëmmst ass, déi Story misste mer hinnen erklären, datt mir net, well mir si mat verdächtegt ginn, weess de, well esou grouss Zommen natierlech. A Gott sei Dank, dat hunn ech mega gäil fonnt, da ass en Taxichauffer och gescammt ginn vun hinnen. An hien huet se komesch fonnt an huet eng Foto vun hinne gemaach. An op der Foto gesäis du, wéi si mat der Tut-Tut do Dénges. Ech hu mer geduecht sou, an ja, säitdeems. London Scammers nenne mer dat. Mee do kanns de jo guer näischt man dogéint. Also Guer näischt. dat ass. Nee, hie bezilt mat der Kaart, gëtt Code an. Se kréie mir gesot, jo, mee wann esou méi héich Somme sinn, musst der Carte d'identité froen. Ech so, lauschter, wann ech ee räiche Client do hunn, weess de, dee mär do wëll Schung kafen, wäert ech net goen, ah, ech kritesch, muss mer deng Carte d'identité, mëss de net, weess de esou. Dat ass deen, wat mengs de, weess de, ech kafen net, weess de. Ja, klar. Ja, dat war eng Kéier esou. Bah, elo mëttlerweil méi sou suspekt Clienten, elo een aus UK oder sou, kriss de awer d'Carte d'identité oder sou, wann en eppes méi Deieres hëlt oder sou, weess. Ok, sauer. Ja, war schonn e Coup, wou mer kruten. Dat heescht, wéi vill Mataarbechter hutt der do? Also 8 fix an dann nach Freelance, nee 9 fix an dann nach Freelance sou bëssen sou. Mir si wat 12, 13? Elo nächste Mount 14. Scho fett Payroll. Jo. Dat heescht dir stitt elo net méi hannert dem Comptoir esou? Heiansdo muss. Heiansdo muss, kënns net dolaanscht. Jo, kënns net dolaanscht sou. Bei ech net normalerweis. Nee, Ech ka mech net erënneren. Komplett rausgeholl, dass wann dann ech a Patrick éischter nach. Wann iwwerhaapt. An wat maacht der dann lo? Jo, wat genau, wéi gesäit ären Dag am Moment aus? Ass ganzen, bon, ech weess net, ob kënne mer driwwer schwätzen, en neie Business. Mir hunn elo mëttlerweil och eng Marketingsagence gegrënnt. Ja, mir hat scho bëssen. Do ass momentan och éischter just den Ermin aktiv, also fix. Dofir och sote mer, ok, e muss elo net méi hannert der Geescht do stoen, soll sech komplett dorëms fokusséieren. Ech an de Patrick si méi alles wat de Backend ass. Dat heescht, de Patrick keeft zum Beispill, hie këmmert sech ëm alles wat Schung ukafen ass. Vill och elo nach, elo mëttlerweil manner, well mer do och een agestallt hunn. Dat heescht, mir schaffen och vill mat, du kanns bei eis och einfach e puer bestellen, wou mär guer net am Stock hunn. Dat heescht, mär mussen deen, mär nennen dat sourcen. An Besuergen. Ja. Mir hunn elo och en Acheteur zum Beispill an der Ekipp, dee këmmert sech nëmmen ëm dat, natierlech mat Supervisioun vum Patrick zum Beispill. Ech si méi physesch an de Stores aktiv awer nach, jo. Hie managt d'Team e bësse sou, hien kuckt, datt Aarbechtspläng ëmmer do sinn, hie kuckt, datt alles propper ofleeft, datt zum Beispill domat och Customer Support kuckt hien, datt dat alles vun eisem beäntwert gëtt, sou, well mir ginn hien net, mir vertrauen hinnen alles, mee zum Beispill esou Saache wéi Insta-Chat kënne mer net engem anere ginn, well ech hu selwer kee Social Media, dat heescht ech benotzen dee Chat, weess de, sou Intrive2 ass mäin privaten Insta, sou meng Kolleegen schreiwen do mat hinne, weess de, sou si schécke mer do Reels, weess de, wat géing ech dann, wann ech do iergendengem Personal ginn, sou wat wat leeft mat deem, weess de, sou jo, well et ass mega witzeg, wann ech déck oft, ech war elo vir kuerzem mat Leit sou an sou, oh dee krass Ermi, sou well bei eis wat wat wierklech witzeg ass, ass mir si mëttlerweil sou Influencer ginn, sou. A Leit maachen Fotoen mat eis iwwerall an esou Saachen. A wann s de bedenks, ech hat ëmmer esou dat Wuert Influencer esou gehaasst, mee et hänkt vun of, wéi s de et kucks. Esou, mir influencéiere Leit, mee ech kucken dat ëmmer esou positiv esou ze influencéieren. Ech, ech hunn wierklech, ech probéieren ëmmer nëmmen déi richteg Wäerter weiderzeginn a Leit ze motivéieren. Ech hat esou oft Leit vu jonk Entrepreneuren, Mini-Entreprisen, wou ech do gratis Stonnen a Stonne mat hinnen do souz, fir hinnen Saache bäizebréngen. An wat war ech elo am gaangen ze zielen? Insta. Ah, äh, ja, das, das, selber ke Social Media, ja, weißt du so. Ähm, ja. Wie war am Fong? Also, ähm, wat och mega witzeg ass, ass d'Leit wëssen net vill iwwer mech. So. Ja. D'Leit mengen, si gesi mech ëmmer do, hei an do, Leit kommen ëmmer so, ech weess eng Kéier op der Fouer. War ech mat menger Frëndin a mat mengem Kand an do sinn op eemol mega vill Leit hannert der, wow, an da gesäis de sou wéi d'Leit fotograféieren heemlech an ech sou, ah lauschter, lösch déi Foto, weess de, ech wëll net dass mäi Kand drop ass, kanns gäre mat mir, wann s de wëlls eng Foto maachen, iergendeppes, weess de, ass guer kee Problem, weess de, ech sinn e mega oppene Mënsch, sou. Ufanks war mega mega komesch, sou, iergendwann gewinns de dech drun, well du hues déck laang gebraucht fir dat ze realiséieren, och déi Leit, well keng Ahnung, du hues e Sneaker Store, Mee et ass wéinst dem Social Media esou, du kriss mega Opruff an esou. Lëtzebuerg hues de net vill elo, mëttlerweil jo. Ech fannen dat mega cool esou déi Welt grad mat de Content Creator, dass esou vill ginn. Mee voilà, da fänks du un déi Schinn ze goen an jo, éierlech gesot kee Social Media, well ech wëll awer mäi privat Liewe privat halen esou. Schonn genuch sinn ech do op Drift 2 virun der Kamera an esou. Mee du kéints jo awer däi privaten Insta hunn an. Ja, an do soen ech rëm déi Zäit. Ok, ja, dat heescht, dat ass esou dat. Ja, ja, well elo mat der Agency, éierlech gesot, ass mega vill Aarbecht sou. Dat heescht, ech hunn nach ëmmer fir d'Swift 2 aktiv, ech halen nach ëmmer mäi, meng Aen all driwwer sou an ech sinn nach ëmmer do involvéiert sou, wat alles Marketing ugeet, Entscheedungen treffen an esou. Mee dat Agency man runnen ech am Moment limite alleng. Dann hunn ech nach eng aner Firma, wou esou e bësse privat ass an dat gëtt vill. Wann ech dann nach Social Media, wéi gesot, ech hunn eng Famill, ech vill do, ech probéieren vill, vill, vill do ze sinn mat mengem Kand. Dat heescht, mäin Dagesoflaf ass einfach. Jo, mee wéi méchs de dat effektiv? 3 Firmen, Privatliewe mat Kand? Famill sinn ech vill do. Et gëtt dat Wuert, wann ee mer seet. Wéini stees de moies op? Ach, et hänkt ëmmer of sou, mee meeschtens ass et awer sou 6 Auer. Okay. Ja, mee wann Leit soen sou, jo, ech hu keng Zäit, soen ech, pak däin Handy aus, was mat dengem Screentime? Ja. Du kanns prioriséiere Saachen an sou. Ech hu keng Playstation, ech kucke keen Netflix, déi Saachen, weess de sou. Déi Saachen hunn ech net, mee dofir hunn ech aner Saachen dofir, weess de sou. An du einfach nëmmen e puer Saache muss verzichten, fir datt s de déi aner Saachen alles gehandelt kriss. Ja. Mee ech mengen dat geet och just wahrscheinlech wann s de et gär mëss. Well wann s de eppes misst maachen, wou s de guer kee Moyen drop hues, dann gees de léiwer Netflix kucken. 100%. Ja, dat ass schon. Ja, dat ass richteg. Kéint ech nach esou een Jo, ech kann dat schon. Jus kréien? Nämmlecht, du och? Ja, genau. Kann ech och esou ee schmaachen, awer iergendeen, iergendee Flavor, deen nach vill do ass. Wat ech am impressionantste fannen, ass sou déi Community, déi Dir opgebaut hutt schonn an déi Der nach weider opbaut. War dat scho, war dat esou ëmmer esou bewosst, datt Der dat wëllt man oder huet sech dat einfach erginn? Also mir sinn esou mega Fan vun esou Ashraf vun 6PM an hien huet esou esou wierklech, dat ass esou eng richteg Community Brand esou an mir hunn dat mega cool fonnt esou an ech sot mer, putain, Ja, Ashraf Komm maan och sou eppes, weess de, sou Community-Dingens. A bei eis ass wierklech, wann s de elo manner, well et ass ze vill ginn mëttlerweil, mee ufanks, ech hunn all Chat mat jidderengem hunn ech sou vill geschriwwen. Du schreifs mat engem Sneaker-Store iwwer deng Tatta wou krank ass, iwwer däin Hond, iwwer sou, wierklech mir hunn sou Relatiounen opgebaut mat eiser Clientèle, sou Leit sinn an de Store komm, du hues dann zwou Stonne mat hinnen geschwat, weess de, sou moies wann se komm sinn, wann net vill lass war an. Et war schonn bewosst a gewollt, dass mer dat alles dee Wee ginn. An esou hu mer och eise Marketing opgebaut, dass mer deen authenteschen, dass mer eis net verstellen. Bei mär kanns de alles schwätzen. Esou ech vun der Long op d'Zong, ech soen einfach meng Meenung an allem. An jo, et war geziilt, dass mir esou eng Community Brand ginn. A mir hunn dann och vill Saachen och gemaach, esou Events, wou mer probéiert hunn, vill der Community ze ginn, dann maache mer och zum Beispill, mir hunn e WhatsApp Channel, wou mer elo viru kuerzem, mir kucken ëmmer wat ass den nächste Step wou mer kënne maachen an dann hues de sou méi Insight, du weis vill méi am Background wat s de sou alles mëss, du hëls e bëssen hannert d'Kulisse mat, mir hunn och YouTube e bëssen ugefaang a elo wäerte mer e bëssen dat nach méi ausbauen, well d'Leit dat wierklech gären hunn, weess de, YouTube ass, ech soen sou den ondankbarsten Social Media, well dat ass dee mat der meeschter Aarbecht a mat de mannste Views, weess de sou. An ech sot hinnen, ma am Fong, wéi vill Zäit ech kéint, Chef, ech huelen déi Zäit, ech setzen se op Reels, Instagram an TikTok an wéi vill kréie mer do Views? An ech sot, ma nee, d'Leit wëllen dat, weess de sou. Du hues dann 2.000, 3.000, max 5.000, 6.000 Views sou op eis Vlogs sou, mee déi Leit, déi kucken dat wierklech gär sou. An. Du hues sou oft Leit, wou bei eis kommen, Wéini kënnt den nächste Vlog, wéini kënnt den nächste Vlog? An denkst der, jo, mee da méchs de dat. Och wann dat 3 Leit sinn, mir wäerten duerchzéien, weess de An sou. do kanns de am meeschte sou Character Building maachen. Sou op Reels ass dat méi schwéier. Du kanns sou kleng Skits maachen, mee wann s de wierklech deng Leit sou dat Leit deng Leit wëlle kenneléieren, ass YouTube awer. An och eis Ekipp sou, déi wou bei eis schaffen, meeschtens hu mir si gewielt sou. Et ass selten, datt Leit sech bei eis beworben hunn a mir se geholl hunn. Et ass éischter sou, mir sichen. Sou. Jo, an dat heescht, mir hunn ëmmer dann Charakteren do bei eis, wou wierklech dobäi passen. Wann s de bei eis gees, du mengs heiansdo, do ass d'Deckenhaus, weess de, se sinn all e bëssen esou, an dat ass wierklech cool, dat esou deen, deen Ekipp, déi eis Ekipp ass einfach mega cool esou, an dat weise mer dann och esou hannert de Kulissen, an dat hunn d'Leit eben och gäre esou. Et ass keen Erwuessene esou, also richteg Erwuessene bei iech am Team, esou Fofzjäregen? Gell? Et sinn all lauter Jonker. Dach, Ja? Comptabel. Ja, Hie muss emol an de Content abauen. Ja, ech hoffen net, dass hien esou och esou, nee, nee. Mir kucken eng jonk Ekipp sou, fir dass déi, fir dass déi Zesummenaarbecht sou och besser ass. Sou wann s du een Zwanzegjäregen mat engem Véierzegjäregen op der Aarbecht 40, 40 Stonnen an der Woch sou muss. So, weess du, si mussen awer einfach matenee schwätzen, matenee eens ginn an esou. Dat ass e bëssen anescht. Dowéinst kucke mer ëmmer, datt mer e bëssen déi selwecht Präi, Altersgrupp astellen. Jo. Et sinn ëmmer zwee Leit gläichzäiteg am Geschäft? Jo, zwou Stonnen, da sinn heiansdo eleng esou, mee meeschtens sinn et zwee Leit. Wëlls klaue goen? Ja, ech fro wéi eng zwou Stonnen ass dat? Ganz gären. Du kanns Views kréien, wann ech dann posten, sou, ja, ganz gär. Soll mer, soll mer probéieren eng Kéier klauen ze goen? Maache mer e Video draus. Am Fong jo, an der Mir ginn iech och d'Schung zeréck. Ja, ja. Mir probéieren ze klauen Hien ze ass goen. eng Kéier hannert engem gelaf an huet en Ja? gefaangen. Ja, ja. Ja, huet se dann, kënne se elo mat an de Store an esou, an dann haten se, ech sot Timo, mee bon, Ja, bon, dat soen ech elo net, weess de, sou, soen ech iech elo awer sou, mee ech soen ëmmer de Vendeuren, wa se klauen, looss se lafen, weess de, maach dech net a Gefor, du weess net, huet en e Messer dobäi oder sou. Am Fong kanns de dat awer dra man, weess de, sou, dat ass jo logesch Mënscheverstand, weess de, sou, ech setzen net mengem Aarbechter säin Liewen do a Gefor, weess de, du weess ni, weess de, sou, Chef, hie leeft hannert em, dee fillt sech dann ugegraff an sou, hëlt d'Messer, firwat, fir Schung oder wat weess ech, fir Parfum, sou, nee, mëss net, weess de, sou. Ja. Kënnt Dir eis e bëssen coachen? Well wéi der gesitt hu mir eis Merch erausbruecht an do ass nach méi Potenzial domat ze maachen an ech hunn, mir hunn keng gutt Uluecht wéi ee sou eppes sou gutt op de Marché bréngt, gutt positionéiert, gutt vermarkt. Einfach sou sou e puer basic Tipps. Fir ween sinn déi cibléiert sou? Ween Wéi eng Alterskategorie Eis Audience, dat heescht esou 18 bis 35. 18 bis 35, ok. Wat hutt Dir méi esou, YouTube? Ja, also YouTube. Meeschte Views op YouTube? Meeschte Views. Dir hutt wierklech gutt Views op YouTube. YouTube an Spotify, also Spotify an Apple Podcasts sinn. Mee bon, mir posten och Reels an. Ja, so, mee dat sinn meeschtens, dat si meeschtens Clips vun de Podcasten. Ja. Ma wann der är Invitéen ëmmer géift sou e Plover ginn, wou se dann kënnen droen, dat ass jo och Werbung an ja. Wéi eng Gréisst hues de? Ja, wéi eng Gréisst brauch een? Also, éierlech gesot, sou wann dir se schonn drot, sou wann opfällt an wann der och erwähnt, sou dass der Merch hutt, wann der net erwähnt, ja, ech wosst net, sou ech di un, ech duecht ok, sou mee keng Ahnung, ech soen ëmmer déck oft, wann, wéi sollen déi aner dat wëssen, well déck oft bass de an engem Déngens, du gesäis deng Saach all Dag, du bass der sécher, mee wat ech méi oft mierken, keng Ahnung, ech posten zum Beispill dat heite lo an d'Story, ech man de Link dobäi, An ech kréien awer Kommentaren esou, jo, wéivill kascht et? Jo, dréck op de Link. Weess du muss wierklech esou einfach wéi méiglech et de Leit maachen esou. An wann een net weess, dass du Merch verkeefs, dann wäert hien och net kafen. Ech hunn och Leit op der Aarbecht, déi sote mir esou, jo, wéi solle mir wëssen, dass, weess du, esou, jo, du hues Merch am Déngens un, mee du hues nach ni iwwer deng Merch geschwat, wéi solle mir esou checken? Da kéints de mol ophänken hei, vläit déi Leit, déi dat da gesinn, esou. Ja, irgend sou eppes schon. Mir hu Merch, sou maache mer elo ëmmer sou do an den Eck. Please buy. Ja. Ja, déi eenzeg Plaz. Präisser do an den Eck hänken. Am Fong wierklech, déi eenzeg Plaz, wou mer jee iwwer Merch geschwat hu war bei esou Quiz Nights. Sou do hu mer se da schéin plazéiert an do soe mer och sou, ja, wann nach ee wëll Merch kafen, weess de, sou. Ja, mee heiansdo sou Ablendungen an äre Youtube-Videos zum Beispill während dem Interviews wär och zum Beispill interessant. Si verkafe Merch, wann der Merch wëllt. Top. Merci. Ja. Ja. Available bei hinnen am Store. Dat misst man abstellen. Pass op! Geil, am Fong sidd Dir elo sou um Punkt, wou Dir musst déck. krass auswielen, wat Dir bei Iech verkaaft, nee? Natierlech. Jo, well dat natierlech vill Branding, mee mir probéieren do awer och, mir sinn wierklech ganz grouss an et soll fir jiddereen eppes dobäi sinn. Sou, dat heescht, mir kucken, mir elo dëst Joer ass och een Zil vun eis, dass mer e bësse mat Streetwear e bësse fir jiddereen eppes dobäi hunn. Dat heescht all Präiskategorie och sou, well mir hunn am Moment wierklech méi deier Kleeder bei eis, sou deier Marken, Luxury Streetwear an esou, a mir hunn awer och zimlech vill jonk Leit wou bei eis an ech weess, dass oft, dass net jiddereen ready fir eng Jeans 120, 130 Euro auszeginn. Sou, éierlech gesot, ech kaf mer och net all Woch eng Jeans an deem Präis, sécher net. An dowéinst sote mer eis, elo hu mer och, mir kréie Brands dran, wou eebe fir 50 Euro hues de eng Jeans kriss, weess de, wou qualitativ ass, dass mer fir jiddereen eppes hunn, sou. An dass dat, wat mir halt och vill Wäert leeën, sou, dass fir jiddereen eppes do soll sinn. A Schong, wéi ass d'Price Range bei de Schong, déi der verkaaft, vu bis? Vun 90, dat bëllegst, op 8.000. Wéi ass dat? Fir jiddwereen. Sou en Louis Vuitton Air Force One. Mee verkaaft Dir vill sou Schung? Sou krass deier? Hei do kann ech eppes och wat d'Leit net wëssen a wat am Fong wierklech cool ass, ass eis bescht Clienten si 50 plus. Ja. Joer al. An wa mer déi gesinn, ech mengen, dat sinn déi eenzeg Männer, wann ech se gesinn, datt ech frou sinn, weess de sou. Nee, mir hunn esou e puer Clienten, déi si wierklech och Sneaker-Collectoren. An déi kafen dann am Mount an fir 15.000 Euro bei eis. Krass. Sou, an déi kafen dann einfach dat, dat, dat. An ech fanne mega witzeg, sou, déi hunn wierklech Geld, dat géing si jo net sou verléngen, mee déi hunn wierklech sou, Fuck you money nennen ech dat sou. Dass hin, du, ob s du hinnen elo e Schung verkeefs vun 200 Euro, e Schung verkeefs vu 4.000 Euro, an der Mimik ännert näischt, weess de sou. Dat hues de sou. Si finanzéieren äre Loyer an dann alles anescht. Oh Mann, wäit net sou. Mee jo, mëttlerweil ass mat Loyeren, jo, mir hunn do Loyer, décke Loyer, hei an der Stad décke Loyer, Dann hu mir nach Büroen, wou mer. Wou ass méi deier, hei oder An der Cloche d'Or? Ja? Cloche d'Or, Ja? ja, ja, Cloche d'Or ass méi deier. Okay, krass. Ja, ja. Hätt ech net geduecht. Ech hätt och geduecht. Wou mengs de, verkeefs de méi? Cloche d'Or. Ja. Well dat ass wat d'Leit soen. Ech war esou, wou d'Leit ëmmer soten, Woah, déi gitt elo an d'Stad. Ech, Hä Bro, wou gi d'Leit shoppen? Leit gi shoppen, wou Zara ass. Zara ass, geet aus der Stad, firwat? Si ginn, wann s de shoppe gees, du gees an d'Cloche. Ech ginn net an d'Stad shoppen. Sou, ech gi gären heiansdo an d'Stad en Tour maachen, esou, da ginn ech och hei vläit shoppen, mee wann s de, ja, mee wann s de wëlls shoppen, ass et, gees an engem Centre commercial, dat mécht et méi einfach an alles. Dat heescht, do méchs de och, mee wat an der Stad cool ass, ass zum Beispill, du hues Deeg, wou s de dann déck Chiffre d'affaires gemaach hues do, mee net esou vill Volumen, mee du hues dann esou, haut hate mer zum Beispill, wat war dat fir e Land? Indonesien. Indonesien. Indonesien, so, weißt du, so Touristen. So mit Touristen, ey. Ja, und dann hinnen komplett egal. So, des, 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 schwarz Amex. An dann kréien ech so en Ziedel fir Tax, äh, Tax, äh, Tax wat write weiß ich. off, Ja, so, ich have no idea, weißt du, so. Ah, dat ja, si se so kënne falsch mathuelen. ënnerwech, so, weißt du, so, so, muss den aner, weißt du, ja. Okay, Dat heescht, du hues so, äh, Déi gouf hei esou Touristen esou dann zum Beispill wann Leit erakomme scho mat der Hermes Tut, Louis Vuitton Tut an esou, da weess de déi ginn och gäre méi deier Schung kafen, also déi kafen éischter dann deier Schung och. Dat heescht déi Jonk sinn net esou an der Stad, déi meescht? Méi Hänkt of, mee éischter éischter an der Cloche d'Or. Mee hei hues de, mierks de wann d'Schoul dann fäerdeg ass, dass se dann alleguer hei ronderëm lafe, klo. Ja, ja, ja. Mee ech gi soen, méi grouss Passage. Elo säit den Tram och nach do ass. Ja. Den Tram mécht e Riesenënnerscheed zu der Cloche d'Or. Okay. Ja, d'Loyeren sinn och méi an d'Lut gaang. Dat heescht, mir hunn déi Zäit do, sote mer eis, Boah, sou deier Loyer, gell. An elo soe mer eis, d'Präisser sinn méi an d'Lut gaang do. Dat heescht, mir si elo gutt. Okay, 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 okay. So, Dir hat jo och, oder Dir hutt eng eege Brand mam Mammut zesumme erausbruecht, nee? Ass dat, leeft dat nach? Also, mir hate Larger Than Life mat Almin gegrënnt gehat. Dat war Q4, well natierlech Q4 méchs de ëmmer mega vill. Do hu mer eng mega cool Experience gemaach, well mer do mega vill Bullshit matgemaach hunn. Mir hunn eng. Mir krute Saache geliwwert, wou mer net esou wollten. Mir goufen net gefrot, krut einfach, kriss einfach geliwwert. Sou, mir du, hä, wéi, d'Commande ass ukomm, wéi, mir kruten nach net e Sample. Äh, wéi, braucht der net? Huet e, dach, du hutt mir grad hei 40.000 Euro ausginn a mir hunn net gesinn eis Wuer. A et war, dono war, dat meescht war awer nach gutt, weess de, sou. An dono hu mer déi Experience gemaach, eng Brand ze hunn ass mega vill Aarbecht. An dat war déi Zäit, wou mir Q4, dat heescht Cloche d'Or war Fokus vu Cloche d'Or, plus hu mer ënnerschriwwe fir Stad, dat heescht do muss mer nach de Fokus, an Almin seng Carrière ass do an d'Däiwel an d'Lut gaang. Sou Almin ass jo elo wierklech krass, krass um Boomen am Influencer-Beräich, Influencer, Content Creator. An dono sote mer eis, Bon Jongen, mir mussen elo kucken, wann s du eppes gutt méchs an nach do konzentréiers, do konzentréiers, well et ass gutt gaang, weess de sou. Mir hunn, ech weess net, mir haten och e Live gemaach, do hu mer esou vill an deem Live verkaf. Mir hunn dann, mee et ass déi Zäit, wierklech déi Zäit an du hues dann esou vill Zäit am Fong do dran investéiert sou. Esou vill Zäit an dann bass de och net fäeg alles esou ze man wéi s de wierklech wëlls an do an dann jo. Du sot mer eis éierlech gesot, wann s de wëlls Almin, fir eis ass dat ze vill, mir mussen eis fokusséieren elo op de zweete Store, plus mir wollte schonn deemools mat E-Commerce ufänken a mir soten eis, wann s de wëlls, mir ginn der se ganz an Du kanns och nach bei eis am Store se, wann s de wëlls, ausstellen. Well den Alvin ass fir eis e Brudder, weess de. Dat heescht, for free hätte mer him dat gemaach an alles. An hie sot ufanks nach, jo, hie géif dat weidermaachen, mee deet mer leed, bei him ass grad esou, hien ass grad wierklech, bei him geet dat wierklech gutt esou. An wann s de eppes gutt méchs, Géi net aner Saache sichen, esou, weess de. Dat ass dat, wat ech dem Fabrice elo viru kuerzem och gesot hunn. Hien hat jo, hie geet jo grad komplett viral mat sengen Hoer. Mat sengen Krausen do, ja. A hien hat dann ugefaangen, dat ze maachen. An da mécht hien nach dertëschent Saachen op Lëtzebuergesch, sou iwwer säin. Ech hu direkt ugeruff, Fabrice, ech schloen dech! Hal op, du bass grad op engem Punkt, wou s du kanns däi Liewe villäit änneren. Maach weider dat, weess de, sou. Och wann s du sees, ah, Dat ass d'ganz Zäit dat selwecht, scho dat wäert klappen, weess de sou. A hien huet dann dat, hie mécht dat elo, weess de sou, hien huet mech gelauschtert sou an et geet gutt, gell. Ech gesi grad déi Kollaboratiounen, wou hie mécht, weess de, dat sinn High Ticket, weess de, well du kriss do Milliounen a Milliounen Views, weess de sou. Hien huet do, hien ass grad op 180, 170.000 Follower, weess de sou. Musse mer hien awer och eng Kéier invitéieren. Du, ja, ech hunn hie guer net kannt, mee Philippe huet mer hie gewisen. Weess de wat? Komplett anere Mënsch, gell? Ja. Hien ass mega schei sou. Deet mer leed, dass ech elo soen, hien ass sou méi schei esou, gell? Oh, du an senge Videoen sou mega oi oi sou. An dann hien ass e bësse méi zréckhalend sou. Hien ass mega léiwen Typ sou. Ma. An ris. Hien ass riseg. Ja? Ja, ja, hien ass richteg grouss sou. Ja. Nee, ja, dat ass krass. Ech gesi seng Videoe genau sou mat deem Lidd do am Hannergrond. Ja, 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 deem brasilianesche Lidd sou. Mee elo, mir hate jo sou eppes gemaach mat fir eis, mir maache jo elo déi Lives. Wou mer probéieren eng Kéier an der Woch ze maachen. A mir hunn jo esou e Video gemaach, Taggt äre favorite content creator. Poah! Ech sot, ech hunn gesot, lauschter, du bezills gläich Loyer a mengem Kommentar. Fabrice, Fabrice, Fabrice. Ass hien dee krassten? Oh, hien ass deen, wou am meeschten, am meeschten, am meeschten erwähnt gouf. Okay. Ja. Firwat? Well hien den authentesche Fabrice ass. Him ass schäiss egal, ob Leit hien haten, net. Hie bleift authentesch. An da gewënns de d'Leit esou, weess de. Well hal op dech ze verstellen, well d'Leit mierken dat iergendwann. Bleif wéi s du bass. Weess de, an dann klappt dat sou. An hien ass wéi hien ass, bleift hie, weess de sou. Ja. Dat heescht, wat mécht hie lo fir Collabs? Mat wat? Ma also wann ech e Produit elo hätt fir Hoer, ech giff direkt Ja, ja. weess de, sou geet direkt viral sou an da méchs de der Geld domadder. Scala, déi Dénger waren sold out iwwerall, weess de, well hien léist eng Well aus. Natierlech sprange Leit mat op den Zuch. An ech hunn awer déck cool fonnt, dass si awer Credits ëmmer dem Fabrice, dat heescht si hunn déck oft, Ja, geil. net alleguer, mee si hunn dann déck oft dann Fabrice nach dobäi getaggt, inspired by Fabrice an esou, an déi sinn dann och natierlech viral gaang an esou, an déi Mark Scala huet domm an dämlech Geld gemaach, weess de esou, op eemol huet dat jidderee kaf esou, an dat ass am Fong eng brasilianesch Mark, well ech hunn elo mat mengem Coiffeur, hien ass aus Brasilien, geschwat an hie sot mer, dat ass sou eng, stell der vir sou am DM sou eng Balea, mol net Balea ass nach grouss, weess de, dat ass einfach sou eng 2 Dollar, weess de, a Brasilien, mee hei ass se deier, weess de sou, an dat ass sou eng Déng, weess de. An ech sot, an ech sot, wéi hunn si iwwerhaapt Social Media, weess de sou, jo, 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 an jo, Geil. mee hie mécht dat wierklech gutt. Wou geet bei iech elo virun? Wat ass d'Visioun? Ma wéi hie schonn ugeschwat huet, mol fir Tree mol de Push an den E-Commerce awer richteg ran. Ech hunn eng Fro dozwëschent, Wéi vill Prozent verkaaft Dir online an wéi vill Prozent physesch, wann Der kéint esou? Mir hate vir kuerzem eng Kéier gekuckt, esou Et hänkt of wéi eng Zäit, bon mir hunn déi Zäit den Black Friday gekuckt, do mëss de online mega mega vill, mee du mëss awer an normal Zäiten mëss de awer in-store méi wéi online normalerweis jo. Mee du hues dann Perioden wou s de einfach. Online mega mega vill mëss. Dann wa mir sou Spiller maan weess de sou wou mer jo mell haut eng Bestellung an ech paken se an an sou boum weess de sou. Jo awer d'Leit wësse sou wann ech dat soen an Da lount et sech. Verbidde mer ëmmer déi Saach sou zemools an de Lives sou weess de dat ass dat Schlëmmste weess de well ech sinn een sou ech ginn déck gär weess de sou ass mir komplett egal weess de sou. Wann, wéi gesot virdrun, wann mir 100.000 Benefice maachen, ech ginn déi 100.000 aus, weess de sou, dat ass de klengste Problem, weess de sou. An dee gouf, meckert hien da mat mir, seet hie, ja mee du hues grad hei, och lo am Live, ech hunn dat haut realiséiert sou, mir hunn einfach kuerz Live, et war einfach, hie sot mer, jo kanns nëmmen dat an dat An 100 Euro. An hunn ech gekuckt, ech hunn do mol 100, do 100, do hussen, dann do Free Pair an esou. An ja, an dat alles an enger eng Stonn an 20 Minutten. Stonn an 20 Minutten. Ja, ja. Okay, okay. Ja, du muss mech stoppen, well ech, ech verfalen dann an esou enger Euphorie, esou, hey, hei, hei, alleguer, wat, du, komm, du follows, hei, weess de, esou. Ja, mee ech mengen, dat ass och dat, wat ass, et ass mer net ze schued, iergendengem eppes esou, der Community eppes zeréckzeginn an d'Leit wëssen dat esou. A wou sidd der, wou gesitt Dir Iech a 5 Joer? Also am Moment, wat mer, wat mer och grad maache mat der Agency, ass, well mir hunn eng Kéier eppes getest, mir gi mega vill ugefrot natierlech fir Kollaboratiounen, all Dag kréie mer Tonne Mailen a mir huelen dann, mir hunn dann e puer ugeholl an déi éischt Kéier war einfach Paris 8. Ech war einfach Paris 8, einfach mol sot mer, well ech mega gutt si mat den Meedecher do an Directrice an esou, sot ech mer, ah weess de wat, komm mer maachen eng Kollaboratioun mat hinnen a mir maachen e Video fir si an esou. An dee Video ass mega gutt ukomm esou a si hunn mir dono Feedback ginn, jo mir hu lo, mir maache lo vill méi Sales an esou Saachen. Ech sot, huh. Ok, sou dono gouf hu mer eng hunn ech einfach mol gesot, jo wann der eng Kollaboratioun wëllt, schreift eis. Bom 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 bom, esou hu mer eng Thrift 2 Pizza gemaach, wou direkt och sold out war an déi gëtt elo nach ëmmer op der Kaart a verkeeft sech och elo nach ëmmer mega gutt. Mat weem ass dat? Mam Impasto. Impasto. Ja an dono hu mer lauter Kollaboratioune mat Tango, mat Luxair, mat. Raiffeisen, mat laut sou ëmmer Kollaboratiounen an dann iergendwann ass ze vill ginn. Well dann ass et op eemol, du wëlls net nëmme Kollaboratiounen maachen. An du soss ech mer, jo mee si wëllen alleguer e bësse vun dengem Marketing. Ech so mer, mee waart, wat ech, dat ass jo net gescheit nëmmen deen one hit ze maachen fir si, well da kréie se mol eng Kéier Views an dann geschitt näischt méi, weess de sou. Ech so mer, mee am Fong, ech maachen hinnen dat selwecht wat ech elo Thrift 2 opgebaut hunn. Dat heescht, ech kann, ech maachen dat selwecht fir si ouni mäi Gesiit. Well éierlech gesot, mir hunn dat och getest, eis Gesiiter si scho bekannt. Dat heescht, wann ech elo en neien TikTok maachen mat null Déngens, well ech drop sinn, kritt dat vill Views. Mir hunn dat getest, TikTok, chinesesch App, Face Control, alles komplett sécher, honnertprozenteg Algorithmen, et sinn eis Gesiiter agespäichert, egal wéi e Video geet direkt Views, weess de sou. An dat wëll ech net. An ech sot hinnen, et ass besser a besser fir Är Entreprise, wann Dir selbststänneg, indépendant vun aner Leit, Räichwäit kritt an esou. A mir hunn dann e puer Clienten elo schonn ugeholl virum richtege Release, fir dat alles ze testen. An d'Resultater si mega. Dir hutt jo virdru gesot nach esou, jo, deen ee Video vun do. Ech, jo, dat sinn ech. Weess de, esou, ech stinn do hannendrun. An dat klappt, weess de. Dat heescht, mir maachen dat elo schonn säit zwee Joer. Ech weess ganz genau, wéi en Algorithmus funktionéiert. Ech weess ganz genau, wéi ech e Video opstelle soll mat enger Hook, Storytelling, Call to Action, wat ech muss wéi maachen an esou. Dat heescht, ech kann dat, wat ech fir mech gemaach hunn, och aner Leit ubidden, weess de. An dat ass elo grad de Programm, wou mer wëllen och grouss skaléieren, soubal mer ready sinn, soen, okay, elo kënne mer méi Clienten nach huelen. Dat ass elo e grousse Plang. Dann den E-Commerce, wéi hie seet, a geziilt op Frankräich wëlle mer mol. Dat ass e grousse Marché do a mir soten eis, jo. Hues de der schonn eng Kéier esou Gedanke gemaach, well am Fong hues du jo dann d'Idee fir dee ganze Marketing, gell, dass dat am Fong déck ofhängeg vun dir ass an dat dat kéint e Problem ginn? Firwar hu mer elo, mir hu elo de Cyril grad, wou e bëssen am Virdergrond kënnt an dat ass jo e Procès. Sou, dat heescht, mir maachen lues, hien, ufanks huet hien net vill Views an dann heiansdo maache mir eis mat an de Videoen dran an hien och. Nee, nee, ech mengen éischter fir d'Ideeën, fir, also net, net d'Gesiicht selwer, mee hannendrun. Genre, dass hie géif e Bottleneck ginn, oder wéi? Jo, genre, weess de, bemol, du hues sou vill Ufroe fir deng Marketing Agency, mussen och aner Leit do sinn, déi Content kënnen, d'Ideeën hunn. Weess de. Dowéinst maache mer et esou, datt mir nëmme limitéiert Clienten unhuelen. An och aus all Branche huele mer nëmmen een un. Well ech ech kann net eng Pizzeria do hunn, eng Pizzeria do hunn an dann man, well ech soe menge Clienten, ech man, dass du dee Beschten op Social Media bass. Dat heescht, ech kann net dann konkurréieren, spillen ech jo géint mech selwer, weess de sou. An dat mécht jo net Sënn. Dat heescht, Ja. Okay. Ja, sou, mee ech mengen éierlech gesot, d'Iddien gi mer net aus. An dann, Okay, da geet. mat hinne sinn ech zimmlech oft och an dann, Patrick och, Patrick huet nach richteg gutt Iddien heiansdo sou. An dann och mäin Team, weess de sou, se soen alleguer sou, jo säit ech hei sinn, gesinn ech alles anescht an ech sinn och vill méi kreativ an sou. An se gi mer och mega vill Input an. Jo, wann ech dat, wann s de dat eppes all Dag mëss, sou, jo, an dann ass déck oft hunn ech eng Idee an da soen ech, ah mee dat passt net bei dat, mee bei deem Client kéint dat passen. An dat ass dann esou eppes, Cool. jo. Dat heescht, ech mengen net, datt dat iergendwann esou e Problem gëtt a wann, dann stoppen ech einfach. Ja. Okay, solle mer d'Fro vum leschte Gaascht? Ah jo, mir hunn nach déck vill Programm. Ja. Okay. D'Fro. Wéi laang si mer schonn am Gaang, just aus Interesse? D'Fro war, Wat kann een deene Jonke mat op de Wee ginn, fir An enger gesonder Manéier op Social Media opzewuessen. Wat kann een, ok. Den Algorithmus trainéieren, gesond trainéieren. Ech soe elo, ech soen zum Beispill, mir hu lescht Kéier erëm eppes gemierkt. Ech hat en ganz domm Beispill, ech weess net ob der de Video gesinn hutt vun deem Typpchen deen Darts Déngens an hien ass dann mat Titanium Lidd do opgetauch an Aura an meng ganz For You Page war voll domat an esou an hir Social Media net sou an ech sot hinne jo mee kuck wann s de lo Aura einfach erop bei Search schreifs wess gesinn kënnt alles nëmmen hien an ech schreiwen dat bei mär alles nëmmen hien an dann schreiwen si bei hinnen aner Déngens ech ok sou mir hunn dat selwecht Wuert geschriwwen jiddereen eppes aneres sou an jo dono sot ech mer esou Ech hunn e puer Social Mediaen mat sou wou ech mech dann trainéieren. Een hunn ech dann nëmmen wou Saachen Business kënnt. A wann s du en wann s du de ganzen Dag Bullshit op dengem TikTok gewise kriss, lösch, maach en neien, kuck nëmmen déi gescheit Saachen an trainéiers de. An iergendwann, ech soen der, dat bréngt dech no vir, well du bass dann nëmme mat positiv Saachen gaangen. An jo, e gesonden Algorithmus op Social Media ass positiv och. Fir dech, dat ass elo. Jo, ass wouer, mee däin Algorithmus entscheeds du am Fong. Dat wat dech interesséiert am Fong, wat s de da gewise kriss. Wat och e bësse schued ass, well du kriss nëmmen eng Perspektiv. Ech mengen, dat ass eppes, wat dës Gesellschaft e bëssen och futti mécht an och vill Blockade mécht, well du kriss nëmmen nach eng Säit gewisen, du iwwerlees net zweemol. Dat ass, ah, ech wosst et, ech wosst et, hie sot et, ja, du kriss dat vun hinnen express jo gewisen, weess de, sou. Dat heescht, déi aner Säit iwwerlees de guer net sou. Dat ass e bësse schued sou. Dat ass e bësse schued, mee ech soen, gesond Social Media, ech weess firwat, hien ass jo mega géint Mobbing an esou an dat ass schwiereg sou. Mee eng Saach muss de am Kapp ëmmer man, wann s de gemobbt gëss, gehate gëss, Kënnt ëmmer nëmme vun ënnen erop. Ech hunn all erfolgräich Persoun wou ech kennen huet sécher net, verschwent net seng Zäit do amgaang Leit Kommentarer, schlecht Kommentarer ze man oder esou. Wann iergendeen der iergendeppes Dommes schreift, vertrau hien ass, hie steet ënnert der. Sou, dat heescht ignoréier dat, lösch dat oder blockéier dat an géi net drop an. Sou, well kuck eng Kéier wéi laang ech dat maachen, natierlech souguer, et ass net Ech well lo net soen, dat iergendwann ass dat dat egal, mir ass nach ëmmer net egal. Ech, dat trëfft mech nach ëmmer heiansdo, wann mer esou mega esou en Hate-Kommentar iergendeppes kréien, esou, firwat, ech gi mer déck Méi, alles, weess de esou. An dann kënnt iergend, an dann hues de dausende vu Likes, dausende Kommentarer, wou der eppes Guddes soen, ass een, zwee, dräi, véier Idioten an du fokusséiers dech op déi. An nee, fokusséier dech op déi, wou der déi all déi aner, weess de esou. An du muss einfach driwwer stoen esou. Meeschtens verhaalt iech dat, wann een iech hate, Dee steet ënnert iech. Gutt, schéi gesot. An Dir hutt eng Fro och un eisen nächste Gaascht. Wat huet dech am Fong dozou bruet, dat ze maachen, wat s du haut méchs? Also firwat s du och haut dann haut interviewt gëss wahrscheinlech, ass well s de iergendeppes méchs oder bewierks. Wat huet dech dozou bruet, dat unzefänken u sech? Wéi géifs du selwer op déi Fro äntwerten? Dat war eis Fro, jo. Nee, dat war net. Dach! Dat war net eis Fro. Dach, ech jo. Da maache mer zwou Froen. Nee, realiséiers du. Ah, fir was de. Aha, dass. Dat war déi zweet Versioun. Oft, dass méchs de net Selbstreflexioun an realiséiers du, dass du gutt an eppes bass, soss wäers du jo net hei geruff ginn. Mee realiséiers du dat fir dech selwer? Wéi seet een dat? Hei, nee, wéi seet een dat? Nee. Realiséiers du, dass de. Keng Ahnung, was. Wéi seet een dat? Hëlleft mer. Dat ass d'Fro. Also. Realiséiers du, dass. Realiséiers du, dass du an eppes gutt bass? Ass dat d'Fro? Jo, mee sees du der dat selwer heiansdo? Soss wäers du jo net hei geruff ginn. Well ech weess, déck oft sou. Also, dass du selbst reflektéiert bass? Ass dat d'Wuert? Nee, och net. Self-aware. Komm, mir maachen einfach seng Fro. Nee, nee, dat war, mir fannen dat Wuert. Mir hunn Zäit. Déi offiziell Fro. Déi inoffiziell. Nee, well zum Beispill, wat ech mega schued fannen, ass déck oft zum Beispill, mir schätze guer net a mir realiséiere guer net, wéi wäit mir komm sinn. An dass, wann s de hei geruff gëss, hues de jo iergendeppes, iergendeppes gemaach, dass de och geruff gëss. A realiséiert déi Persoun dat? Sou. Dass schätzt déi Persoun, wat se gemaach huet, dass se elo iwwerhaapt hei. A bass du dir bewosst, dass du eppes Cooles gemaach hues? Keng Ahnung, kuck dat duerno. Dat ass däin Job. Hien huet Merch. Mee am Fong, dem seng Fro d'lescht Kéier war och esou, déi war och esou. Déi do? Jo, déi hei. Ech hunn se och esou e bëssen ugepasst. Ma, Et war och net richteg eng Fro. E klenge Riddle. Wou hien ugefaangen huet ze froen, Wat schwätzt de? Dat war net mat mir. Mee dat ass gutt, zwou Froen, dat ass tiptop. Kanns eng wielen. An Dir hutt och eng Fro fir d'Audience matbruecht, wou si kënnen och eppes gewannen. Stage is yours again. Elo bass du drun. Gëlle Fro. Ganz einfach, fir datt e puer Leit, hu mer et virdru gesot? Nee, hu mer net. Mir heeschen Tree 52. Wat bedeit Tree 52? Ganz einfach. Ok, easy. Ok. A wat kënnen d'Leit gewannen? En 50 Euro Bong bei eis. Ja. Geil. Puh. Kann ech matman? Kannst. Nice. Am Fong dat ass net esou schwéier. Ja. Ja, dat sees du. Mee sou oft Dings, lo froen eis Leit sou an da soen ech, an erklären ech hinnen an dann soen si, Ah jo, effektiv sou. Ja, ja, ja. Dat ass dee 50 järegen deen. Och puer Jonker. Jonker, Jonker, ja, ja. Ja. Wëllt der nach iergendeppes lass ginn? Iergend en Tipp un d'Audience oder iergendeppes wat der nach wëllt zielen? Ja, wou sidd der a 5 Joer? Do hu mer, hu mer dat ofgeschloss. Ausser, ah nee, dir, ja. Ebe sou bësse Business Richtung Du wollts am Fong eng Frankräich. Prediction ginn. Du, well du has beim Chill mam Will am Podcast iergendeppes gesot. Ech hat mer dat opgeschriwwen. Ja, du has awer net gesot, wat deng Visioun war, leider. Du soos, du häss eng mat iech beschwat, mee du hues net gesot, wat. 5 Joer Politik. Okay. Ja, ja, ja. Ganz kuerz nëmmen, Ech sinn net hei am Land gebuer. Ech sinn als Flüchtling heihinner komm. Lëtzebuerg huet mer vill Dieren opgemaach, huet mer, mär a menger Famill mega vill gehollef. A menger Meenung no gesinn ech wéi grad e bëssen alles down geet an ech hunn meng Visioun firwat esou ass an ech hunn och meng Visioun wat ee kéint änneren an ech wëll dat a 5 Joer, sot ech mer, wëll ech an d'Politik eran an probéieren dat Bescht draus ze maachen fir datt dee datt et rëm e bëssen no erop geet esou, jo, fir e bëssen eppes zeréck ze ginn Lëtzebuerg. Gees du och a seng Partei? Ech si seng riets Hand. Wéi ee Minister gëtt, wann s du Premier gëss, wat gëss du? Keng Ahnung, Finanzminister. Ass egal, kucke mer. En huet jo ëmmer meng Kaart ewech, weess de. Finanzminister, dat passt. Du gëss net Finanzminister. Ech net, soss gi mir erof. Ja, ja, ech ginn hei Community-Minister vu Lëtzebuerg. Innenminister. Nee, geil. Also. Ech hunn mega interessant fonnt. Ech och. Wann der nach wëllt iergendeppes soss lass ginn, en Advice, iergendeppes. Si hu Merch. Ja. An den einfachste Slogan, mir verkafen dat meescht wat mer verkafen ass vun Nike, Just do it. Fänk einfach un eppes ze maachen, et entwéckelt sech duerno eppes. Mir hunn och ugefaangen Schung ze verkafen, mëttlerweil hu mer eng Social Media Agency, mir schaffe mat Banken zesummen, mir schaffen dat, dat, hues de och ni geduecht, mee well mir ugestart hunn, huet sech dat entwéckelt. Dat heescht, fänk einfach un, wann s de eppes wëlls maachen, dann ends de och iergendwann hei an kanns dir Merch kafen. Kanns dir Merch kafen. Villmools Merci.